tuntutan kita tidak ada tolak ansur. Kamu tahu ada penipuan. Rakyat tahu, dunia antarabangsa tahu. Yang tak tahu hanya bahwa kerat kepala buruk pemimpin UMNO yang kerja dan tipu rakyat. Betul? Jadi oleh demikian, tuntutan kita ini bukan dua. Jelas, we have won the elections. We have a clear mandate. If there was no massive rigging and fraud, there will be clear, enormous support for Pakatan Rakyat. Saudara bayangkan, dengan semua dan segala tekanan penipuan yang saudara semua tahu, kita dapat 51%. Tanpa penipuan, dengan ruang di media dalam negara demokrasi, semua orang tahu. Yang bodoh dan penipu saja boleh nafikan bahwa sepatutnya mandat kita 60% undi populer rakyat Malaysia. Ini yang pertama. Sebab itu kita akan terus dengan bantahan dalam parlemen, luar parlemen, dalam negara dan medan antarabangsa. Ada yang mengatakan, mengapa saya pergi? Mengapa kita bicara dengan pemimpin-pemimpin luar? Kita pergi karena Indonesia di antara negara yang mengatakan pertahankan demokrasi. Buat apa kita sokong Aung San Suu Kyi di Myanmar? Mengapa Malaysia sibuk pasal demokrasi di Myanmar? Tak tahukah Aung San Suu Kyi ada ruang dalam televisyen Burma? Jika tidak ada satu minit pun ruang, lebih teruk daripada Myanmar. Ini perangai pemimpin UMNO Barisan Nasionalnya ada sekarang. Jadi saudara, saya ingin ucapkan penghargaan kepada saudara, terutama pemimpin muda NGO. Ya, kadang-kadang mereka lebih keras, lebih laju kepada kami. Tapi kami tahu rasa derita rakyat, sengsara berjuang dengan berbagai tekanan. Paling akhir, Datuk Usam itu naik presiden PAS. Ditangkap, tak tahu apa tuduhannya. Sewenang-wenang. Apa kami ini kuli? Kami ini agak bangsat kan di kalangan pimpinan UMNO. Berapa orang pemimpin UMNO yang bicaranya menghina orang Melayu, menghina orang Cina, menghina agama, menghina hukum, menghina syariat Islam, menghasut rakyat, meminta kami dibunuh. Mana ada tindakan? Saya tanya pemimpin-pemimpin polis, apa negara ini dua standar? Kami ini bangsa, hanya pemimpin UMNO yang berharga. Make sure you understand the law, respect the constitution. Sebab itu saudara, kita berhimpun. Ya, rakan-rakan Jagubat dan pemimpin lain tahu. Dan saya ucap terima kasih. Walaupun suara setengah-setengah sebahagian daripada polis kasar bukan main. Tetapi perhimpunan kita di Padang Merbau ini diberi laluan tanpa gangguan. Untuk ini saya ucap terima kasih kepada mereka. Saya dapat banyak permintaan daripada penyokong kita, Melayu, Cina, India, yang minta supaya ditangguh sebab cuaca tidak mengizinkan. Di Brickfields, Nurulizah minta ibu-ibu yang bawa anak kecil pulang sebab takut dengan jerebu ini mengganggu kesihatan. Ramai yang ambil keputusan tidak bersama kerana cuaca tidak mengizinkan kita berhimpun di khalayak ramai. Tetapi bagi saudara yang hadir, saudara yang tahu risikonya, saudara yang tahu harga pengorbanan dan apa arti kebebasan dan kemerdekaan, saya bagi pihak rakan-rakan pimpinan Pakatan Rakyat dan seluruh yang hadir, saya tabik hormat atas perjalanan saudara. Saudara,
Saya juga dihubungi, dan walaupun kita diberikan izin, cadangannya ialah untuk kita setelah berkumpul kemudian berlarak ke Stadium Merdeka dan berakhir perhimpunan di sana. Saya lebih kurang setuju, kerana perhimpunan itu akan menyaksikan perarakan begitu ramai. Saya bincang dengan pimpinan sebentar tadi awal sebelum saya datang. Dengan cuaca yang ada sekarang, dengan keadaan yang begini, mereka mencadangkan supaya kita teruskan saja di Padang Merbuk, dan saya setuju. Tapi saya ingin ulang, pada peringkat awal memang saya mengusulkan perhimpunan ini dengan persetujuan pihak keselamatan berarah ke arah Stadium Merdeka. Tapi kerana keadaan dan yang bergerak daripada Brickfield, Sekretariat Negara, Universiti Melaya, Soko dan lain-lain, itu bergerak agak lewat dari jadual. Sampai di sini pun lambat. Jadi kita ada perubahan sedikit. Saya tidak mau TV3 utusan biasa apa-apa anda kenal. Jadi kita tak peduli mereka. Tapi saya nak jelaskan kerana saya nak honor my commitment. Tapi saudara, yang kita bantah ini harus jelas. Yang saya kesalkan ialah